Si Pailo Syuda mga tugang, kunya na, bedridden na siya. May helang, pigtaningan na siya kan doktor mga pangga na perana sa ng aldaw ang natatada sa emo Pailo Syo, maano ka na, kukunong ka na ni ama. Kunya na may taning na ang buhay, mga tugang si Pailo Syo. Ang gini mo ni Pailo Syo mga pangga, imi-meeting niya daso sa iyan na, apat na aki. Apat na aki. Ang sabi pala ni Pailo Syo, padigdihon mo sa apat kun akit gusto ko sina magkahiriling bago ako. No. Itong apat na aki mga tugang, ang saro duman, si Pading Gestoni. Si Pading Gestoni. Bako si artista ha, iba man no. Ayun na, yan naman sa ospital. Nagtirindog na so apat na aki ni Pailo Syo. Iba-ibang trabaho da. Kumbaga may saro duman asinsado na. May saro duman na successful na sa buhay na aki ni Pailo Syo. Siyempre, sa mga magturugang, dahil man nawawaraan, may saro dyan na bulakbol. Ayun, may saro dyan mga pangga na kanpig pa eskwela ni Pailo Syo. Yaon duman sa kabayawasan. Sigan buradol duman sa umahan. Sigan palta sa eskwela. Duman sa apat na mga aki ni Pailo Syo, si Pading Gestoni dumanan bulakbol. Saan ko niyan duman? So tulo niyang tugang successful na. Susaro da teacher, susaro doktor, susaro da abogado. Ayan. Si Pading Gestoni da bulakbol, nagkakayod-kayod, nagpapadyak, nagpapadyak da. Yan na so apat na magturugang, yan duman sa ospital, pigkaolay ni Pailo Syo. Sabi niya, mga aki ko, an sabi sa kuya kan doktor, pipirang aldaw na sana natatada sa ko digdi sa kinaban, maghumaliw na ako digdi, kaya pinaapod ko kamo, may ipapamana ako sa Indo. Yeah. si Pading Gestoni da mga pangga na nagpadyak, nagduman sa ospital, nakapadyak pa, talagang excited na may ipapamana ngayon si tatay. Ini ang pagkahalat ko, haloy na. Oh. Inod ng kinaulay so doktor. Ayan. Ika nga aki kong doktor, ta ika nga ang pinakamatalino. Ika ang pinaka makwarta. Pinakamayaman. Oh. No. An itatao ko sa emo nonoy na pamana 200,000. Yeah. 200,000 ang tinawa niya duman sa doktor na aki. Sumunod naman da, so abogado. Ay, ikaman niya nonoy na aki kong abogado, ta ikang pinaka-rasunable, ikang pirming paltarason sa mga aki ko. Talagang abogado ka. Pinapanindugan mo ang pagiging abogado mo pagka pilosopo mo pa. Papamanahan ta ka nin 150,000 pesos. Yan. 150. Ngunyan, so teacher naman da, ika manini, ta ika teacher, sub-sub ka na sa trabaho, pag uli mo sa harong nindo, dara mo pa ang trabaho, sadit pa kan sweldo mo. Pero papamanahan ta kanini nin 100,000 pesos. Ugmaho. Ngunyan da, ultimo dang kinaulay, si Pading Gestoni, para pa Jack, ako na ngayon sunod. Hermano, ako na ngayon, masunod, daw ngayon ipapamana sa kuya ni tatay? Da? Ngunyan, ikaman aki kong Gestoni na bulakbol, para buradol kan aki pa, si Punon, perming pag nag-uli-hali sa eskwelahan, pano nabubugong sa badoan mga bayawas. Por dahil tadae ka nakatapos sa pag-eskwela, yan ipapamana ko sa emo nonoy, tatawan ta ka nin 1,500. 1,500 sana. 1,500 sana da. 1,500 ang tinawag kay Pading Gestoni. Si Pading Gestoni, nagreklamo da, nagprotesta. Sabi ni Pading Gestoni, ay mayo sa nakaiyan tayo. Mayo sa nakaiyan. Aram ko, dahil ako nakatapos sa pag-eskwela, dahil ako naging successful arogan mga tugang ko. Pero, bako sa naman, 1,500 ang ipapamamana nindo sa kuya. Garo ka mo bakong pamilya? Ano ako, digdi? Garo ba ako tay aki? Ano ako digdi? Tawo-tawo sa puspuro? Pamanahan manindo ako. Nindo na ko lamang.
tumaram na da si Pailosyo. Nonoy, iyan mga pigpamarana ko sa Indo. Iyan na mga 200,000, 150, 100,000 asin sa emo 1,500. Iyan mga pamanang iyan nonoy, mga kautangan ko iyan. Kamo ang mabarayan ka iyan. Pag naghumali na ako sa kinaaban babaraya, danindo yan mga utang na iyan. Jackpot si Pading Gestone, 1.5 sa na ang utang niya.